Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, фыдӕлты уӕздан ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитыл фӕлтӕрты цайдагъ кӕнын, ирон адӕмы ӕнгомдзинад ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд абон ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы Уанелы. Хайад дзы райста 500 делегаты онг хицӕн бӕстӕтӕй. Уанелы куыст байгом кодта паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатолий. Сӕумӕрайсомӕй паддзахадон драмон театры фӕзуатмӕ райдыдтой ӕмбырд кӕнын ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы делегаттӕ. Ацы аз Стыр Ныхасы рабадт уагъд цӕуы дӕсӕм хатт. Растдӕр нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сыххӕсты хӕдразмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр абон уыдысты баст национ интерестыл. Уанелы райдайӕнмӕ делегаттӕ фӕзуаты ныхас кодтой, ӕхсӕнады цы фарстатӕ тыхсын кӕны, Ирыстоны дыууӕ хайы раз цы проблемӕтӕ лӕууы, уыдӕттыл. Съезды делегаттӕ канд Цӕгат ӕмӕ Хуссарӕй нӕ уыдысты. Абон нӕ республикӕйы столицӕйы ӕрӕмбырд сты Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕппӕт дунейӕ, диаспораты архайджытӕ, Уӕрӕсейы бирӕ горӕттӕй, афтӕ ма фӕсарӕнтӕй, Голланди, Итали, Турк, Канада ӕмӕ ӕндӕртӕй. Перед нами сегодня, конечно, стоят задачи, в первую очередь, осмысления того пути, который был пройден Южной Осетией за 10 лет независимости. И, конечно, нам нужно думать о выстраивании будущего осетинского народа. Самая важная задача, конечно, это единение народа. Может быть, пока не в политических границах, государственных границах, но единение культурное, единение социальное, единение экономическое. Нӕ кӕстӕртӕ ӕгъдауыл вӕрдой, нӕ сомбон нӕ кӕстӕртӕ стӕм, нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзи зоной, кӕрӕдзимӕ сӕуой дыууӕ исломмӕ. Нӕ кӕройнаг цел афтӕ зӕгъӕм, цӕмӕй иу Ирыстон уа, иу ном хӕсса, нӕ сомбон у ӕрмӕстдӕр афтӕ. Абон ирон адӕмы разылӕууӕг хӕстӕй иуыл ахсджиагдӕртӕй сӕ иу у мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, кӕстӕрты фыдӕлты ӕгъдӕуттыл цайдагъ кӕнын. Нӕ культурӕйы хъахъхъӕныны, не взагы хъахъхъӕныны тыххӕн амондджын съезд уӕнт, афтӕ дарддӕр ацы съезды цы уынаффӕтӕ рахӕссой, уыцы уынаффӕтӕ нын нӕ культурӕйы размӕ кӕнын ӕмӕ дарддӕр бирӕ азтӕ ӕнусмӕ ахӕссыны тыххӕн уынаффӕ куыд суой. Приехала из Калифорнии. Я первый раз являюсь участником съезда. Хочется, чтобы на съезде были решены такие вопросы. Вопросы больше дела, меньше слов. Сохранять единый язык, единая культура, объединиться, чтобы наши народы были ближе, не разрознены, чтобы каждый тянул не в свою сторону, а в сторону объединения. Делегатты хсӕн сӕйраджыдӕр ныхас цыд ирон адӕмы ӕнгомдзинадыл. Ирыстоны дыууӕ хай дӕр ӕмхуызонӕй хъуамӕ тырной иудзинадмӕ, банысан кодтой нӕ республикӕйы раздӕры президенттӕ. Абон нӕ республикӕйы цы уанел уагъд цӕуы, уый у стыр бӕрӕгбон. Уый хорз райдайӕн у райсомы стыр бӕрӕгбоны хӕдразмӕ. Абоны бон не стырдӕр хӕстӕ сты, уый ӕмӕ нын фыдӕлтӕй цы хорздзыгъдӕуттӕ ӕмӕ традицийӕ баззади, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсудӕдтой фӕстаг 30 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ мах хъуамӕ ӕмхуызонӕй кусӕм ӕуыл, цӕмӕй нын хорздзинадӕй цы баззади, 1000 азты сӕрты чи рхӕццӕ и махы онг, уыдон мах ма фесӕфӕм, фӕлӕ сӕ нӕ кӕстӕртӕ фыдӕлтӕ фылдӕртӕм адӕттӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсджиагдӕр стыр ныхасӕн йе стырдӕр ахсджиагдӕр хӕс у ӕви мӕ не стырдӕр хӕс у, уыимӕ республикӕ расидын уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ республикӕ аразын хъӕуы. Ӕмӕ мӕн тыхджын зӕрдиагӕй фӕнды, нӕхи тыххӕй, нӕхи хъаруйӕ цӕрын куыд саразӕм, хионгай скӕнын хъӕуы. Ирон адӕм куы рымбырд вӕййын байгончмӕ куы мбӕлынц, уӕд ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, зӕгъгӕ, цыфӕнды цъус рӕстӕг сын ма уа, уӕддӕр хъуамӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕной, ӕвзӕр ныхасы ӕгъдауӕй сомбон агурӕм. Делегатты срегистрацийы фӕстӕ се сконд фидар ӕрцыд рабадты. Ирыстыр ныхасы куыст райдыдта паддзахадон тырысайы рахаст ӕмӕ Ирыстоны дыууӕ хайы гимнты айзӕлдӕй. Уанелы куыст байгом кодта паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатолий. Сӕйраджыдӕр дзырдта дыууӕ Иры иудзинады фӕдыл. 3980 азӕй абоны онг, ома 2000 азы онг бирӕ адӕм бабын сты. Бирӕ зындзинӕдтӕ ссыдис Ирыстоныл. Бирӕ адӕм фӕлыгъдысты Ирыстоны йӕ хуссарварсӕй йӕ сӕгатфарсмӕ. Бирӕ хъӕбултӕ бабын сты. Ӕмӕ куыннӕ уыдаид Уӕрӕсе, куыннӕ уыдаид Уӕрӕсе ӕфсад, уӕд, хъыгагӕн, мах ам не ртымбыл уыдаиккам. Махӕн нӕ хӕс у, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, махӕн нӕ хӕс у, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг ма сӕры, кӕмдӕриддӕр ирон адӕймагы сӕ смарттива, алыхатт дӕр нӕ зӕрдӕйыл дарӕм, ӕви ӕмӕ ирон адӕм ирвӕрст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы фӕрсы. Ирон адӕм, ирон адӕмӕн йӕ сомбон у Уӕрӕсейы ӕввахсдзинады мидӕг, Уӕрӕсемӕ ӕввахсдзинады мидӕг, интеграцийы мидӕг, цӕмӕй ирон адӕм, Ирыстон йӕ сӕгатфарсдӕр ӕмӕ йӕ хуссарварсдӕр иугонд ӕрцӕуой. Хъӕусы тугыстӕг куыннӕ уыдаиккой, мин фарасы дӕстай фарастӕм азмӕ, суанг 2000 стӕм азмӕ нӕ фарсмӕ, нӕ суры куы нӕ ныххуыс кодтаиккой, уӕд кӕм уыдаиккам? Уый та хуыйны иудзинад. Иудзинад зындзинады, иудзинад рӕсугъддзинады ӕмӕ иудзинад нӕ сомбоны, нӕ кӕстӕрты тыххӕй, нӕ сомбоны тыххӕй. Национ проблемӕты ныхмӕ Ирыстоны дыууӕ хай ӕмӕ дунейы ирон адӕмӕй цы минӕвӕрттӕ ис, уыдон хъуамӕ тох кӕной иумӕйагӕй. Ирон адӕм хъуамӕ слӕууой ӕнгом ӕмӕ бахъахъхъӕной, фыдӕлтӕй нӕм цы хӕзна баззад, уыдон фидӕны фӕлтӕртӕн, нымайы паддзахады сӕргълӕууӕг. Ерын тӕккӕ сӕйрагдӕр хӕс ӕмӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг махӕн у кӕрӕдзи ӕмбарындзинад, кӕрӕдзимӕ ахаст, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын, кӕрӕдзийӕн кад кӕнын. Ӕмӕ цыдӕриддӕр тыхтӕ ис, уый ӕхсӕнадон тыхтӕ, уый политикон тыхтӕ. Нӕ хӕс у, цӕмӕй баиу уӕм. Нӕ хӕс у, цӕмӕй иу фӕндаг равзарӕм ӕмӕ уыцы фӕндагыл фидар слӕууӕм, фидар къахдзӕфтӕ кӕнӕм уыцы фӕндагыл. Нӕ хӕс у, цӕмӕй кӕрӕдзи ма алыппарӕм ӕддӕмӕ. Нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъдмӕ дзӕбӕх саразӕм. Нӕ хӕс у, цӕмӕй мах абон алантӕй куыд сӕрбӕрзонд стӕм, афтӕ сом нӕ кӕстӕр фӕлтӕр 100 азы фӕстӕ уа, ӕви дарддӕр, сӕрбӕрзондой абон чи цӕры ӕмӕ абон истори чи аразы, ӕмӕ абон Ирыстоны сомбон чи аразы, уыдонӕй. Уый нӕ алкӕй хӕс дӕр у, ам чи бады, уыдонӕн дӕр. Стӕй ма, зӕххыл кӕмфӕнды ма цӕрой ирон адӕм, ирон адӕймаджы сӕст кӕмфӕндӕр мартива, уый хӕс дӕр у. Ӕнгомӕй хъуамӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы делегаттӕ цы хӕстӕ райсынц, уыдон. Ӕрмӕстдӕр уӕд уыдзӕн нӕ адӕмӕн иумӕйаг ӕнтыст, загъта йӕ хъуыды Бибылты Анатоли. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы рӕсугъдоныл рӕсугъдӕй ацӕуӕм, цӕмӕй дзы уа тых йӕ куысты ӕмӕ цы уынаффӕтӕ райсой, уыцы уынаффӕтыл мах иуылдӕр бакусӕм. Ӕмӕ ма сидын, цыдӕриддӕр ма ӕрцыдис гом ӕхсӕнадон организацитӕ, ныууазӕм, ныууазӕм ӕмӕ ӕрбалӕууӕм сӕ фидар организаци нын сӕ ӕхсӕнад нын сӕ дунеон организаци нын Хӕусы организацимӕ ӕнгом ӕрбалӕууӕм ӕмӕ иумӕ рӕсугъдӕй аразӕм нӕ ирон адӕмы сомбон ӕмӕ нӕ Ирыстоны сомбон. Уӕлахиз ут! Президенты указмӕ гӕсгӕ хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд ирон ӕхсӕнады сгуыхт минӕвар, Голландийы уӕвӕг диаспорайы уӕнг Пухаты Родион. Уый стыр куыст кӕны Европӕйы ирон нывгӕнджыты курдиат ӕмӕ культурӕ парахат кӕнынӕн. Бирӕ горӕтты аразы равдыстытӕ. Родион Пухаты Голландийы, Бельгийы, Европӕйы алчидӕр аразы, цӕмӕй наивад парахат кӕна, цӕмӕй нӕ нывгӕнджытӕ сӕ куыстытӕ уынын кӕной Европӕйы дӕр ӕмӕ Америкӕйы дӕр. Ӕмӕ йемӕ стыр бузныг махӕй иуылдӕр Ирыстоны цыдӕриддӕр аивады куыстытӕ истӕй ирон адӕмы номӕй йын стыр бузныг дзурын. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фыццаджыдӕр раарфӕ кодта ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонимӕ ӕмӕ банысан кодта, ацы бӕрӕгбон кӕй у иумӕйаг дунейы цӕрӕг ирон адӕмӕн. Ам Хуссары бирӕ фыдӕбӕттӕ фӕкодтой. Нӕ хуссар ӕфсымӕртӕ бирӕ туг ныккалдтой, бирӕтӕ сӕ цард сӕвӕрдтой, цӕмӕй уыцы хъуыддаг ӕрцӕуа, уый фӕдыл. Ӕмӕ уый тыххӕй райсом уыдзӕни стыр бӕрӕгбон, ӕмӕ иумӕ цин кӕндзыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр ацы паддзахад рӕсугъддӕр кӕна, уый тыххӕй нӕ Анатолий куыд загъта, афтӕмӕй нӕ уырыссагау интеграци кӕй хонынц, йӕ ууыл кусын хъӕуы ӕмӕ иумӕ кусын хъӕуы цӕгат фарсы дӕр, хуссар фарсы дӕр, хицауады дӕр, нӕ адӕмы дӕр, цӕмӕй хуссары дӕр, цӕгаты дӕр размӕ цӕуӕм ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕнӕм уый фӕдыл. Ӕмӕ цӕмӕй бауынаффӕ кӕнӕм, хистӕртӕй гӕнгӕ у, хистӕртӕ кӕстӕртӕн куы нӕ амоной уыцы иудзинад, фӕлӕ тох кӕной мӕ дихтӕ куы кӕнӕм, уӕд кӕстӕртӕ та ноджы тынгдӕр кӕрӕдзимӕ ныхмӕ кӕндзысты. Мӕнӕн йӕ уый бауадзӕн нӕй. Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр уӕззау рӕстӕджыты нӕ адӕмы интерестӕ чи хъахъхъӕдта, уыцы адӕмӕн, афтӕ ма Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн, кӕцыты фӕрцы абон фадат ис Ирыстоны зӕххыл бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнынӕн. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты иу къорды Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны кадджын майдан Во славу Осетия. Президентты раныхасы фӕстӕ Иры Стыр Ныхас ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Тедеты Роза Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн знон Мӕскуыйы уыд фембӕлд. Дыууӕ паддзахадты сӕргълӕуджытӕ ныхас кодтой къорд ахсджиаг фарстыл. Фембӕлды фӕстиуджыты фӕдыл абон президент Бибылты Анатолийӕн уыд пресс-конференци. Обстановка встречи с Владимиром Владимировичем, которая уже традиционно проходит в теплой обстановке, дружеской обстановке. Ну, наверное, вы были свидетелями этого по средствам массовой информации. Хочу передать, в первую очередь, конечно, передать слова поздравления Владимира Владимировича Путина, Путину, народу Республики Южная Осетия. Была выражена уверенность в том, что дальше будут развиваться наши взаимоотношения в том ключе, в котором, в принципе, они и сегодня развиваются. Была обозначена позиция Российской Федерации, президента Российской Федерации о том, что Республика Южная Осетия есть независимое государство, и в этом векторе дальше будут развиваться наши отношения. Россия также выступает, как и раньше, гарантом безопасности Республики Южная Осетия. Было много вопросов, связанных с инвестпрограммой, реализацией инвестпрограммы, дальнейших планов, которые у нас есть. Были затронуты, был затронут вопрос уровня жизни населения Республики Южная Осетия, начиная от социального обеспечения, имеется в виду уровня здравоохранения Республики Южная Осетия, уровня заработных плат Республики Южная Осетия, уровня развития экономики и возможностей развития экономики. То есть были затронуты фактически все спектры жизнедеятельности Республики Южная Осетия и взаимоотношения с Российской Федерацией. Президенты пресс-конференцимӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Ныфс бавӕрӕн ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сирийы хсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕмахастытӕ кӕй фидардӕр кӕндзысты, банысан ӕрцыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы президенты сӕрмагонд минӕвар Рияд Хададӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Сириаг Арабаг Республикӕйы президенты сӕрмагонд минӕвар Рияд Хадад ӕмӕ йе мкъайы йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли йе мкъай Куымӕридтаты Линдаимӕ. Сириаг Республикӕйы минӕвар фыццаджыдӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта сӕ президент Башар Асады номӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ныфс ис Сири ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕмахастытӕ кӕй фидар кӕндзысты, уымӕй. И ваш визит в Сирии положил основной камень для построения дипломатических отношений между Сирийской Арабской Республикой и Республикой Южной Осетии для того, чтобы достигать того уровня между нашими народами. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъта Бибылты Анатолийӕн, нӕ республикӕ ахӕм бӕрӕгбон кӕй нысан кӕны, уый цытӕн сӕм хонӕн гӕххӕтт кӕй арвыста, уый фӕдыл. Бибылты Анатоли дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Риад Хадад абон ам кӕй Сириаг Республикӕйы президенты номӕй уымӕй Хуссар Ирыстонӕн кӕны стыр кад. С теплом вспоминаю официальный мой визит в вашу прекрасную страну. Мою встречу уже с моим другом, президентом Башаром Аль-Асадом, с председателем правительства и со спикером Народного совета. Каждая встреча, каждые переговоры носили действительно дружеский характер. Взаимопонимание и желание дальше развивать наши взаимоотношения. На Осетии этот праздник очень важный праздник. Важный, потому что мы к этому шли долгое время, начиная с 1989 года. К сожалению, пролито очень много крови. Решение президента Российской Федерации после принуждения Грузии к миру по признанию Республики Южная Осетия стало для нас, для южных осетин, действительно эпохальным событием. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон размӕ цӕуы, ӕндӕр бӕстӕтимӕ хӕларадон ахастытӕ уӕрӕхдӕр кӕнгӕйӕ. И с такими близкими друзьями, как Сирийская Арабская Республика, с таким стратегическим партнером, как Российская Федерация, у нас есть будущее. И есть все основания быть уверенным в том, что наши отношения будут развиваться в таком же русле. Русле взаимопонимания, братских отношений и хороших, добрых друзей. Фембӕлды кӕрон Бибылты Анатоли ӕмӕ Риат Хадад кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы хӕдбардзинад банымайыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн нӕ республикӕмӕ цӕуы бирӕ уазджытӕ. Абон парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхимӕ райста цалдӕр делегацийы, уыдон нымӕцы Республикӕ Науруйӕ. Йе сконды уыдысты делегацийы сӕргълӕууӕг Видерик Доциго, парламенты уӕнгтӕ Джейсон Бинсом, Габриса Ширани ӕмӕ нымӕрдар Мералин Харрис. Очень рад, что вы нашли время, преодолели тысячи километров, чтобы прибыть к нам сюда и разделить с нами наш праздник, нашу радость. Мы высоко ценим наших друзей, которые подтвердили независимость Республики Южная Осетия и оценили борьбу нашего народа за свою независимость. Еще раз большим удовольствием приветствую вас здесь и считаю вас своими гостями, своими друзьями. А также позвольте мне пожелать от имени президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича Бибилова передать самые наилучшие теплые пожелания вам, всему парламенту и господину Серику Голаману. It is a pleasure to be here today. Это большая честь для нас будет находиться сегодня здесь. To join you in the celebration of your Independence Day. И присоединиться к вам во время вашего празднования Дня вашей независимости. Фембӕлды кӕрон Гасситы Петр ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕн сарӕзтой чысыл экскурс. Фенын сын кодтой Гергиты Валерийы асин, кӕцы историйы баззад куыд сабырдзинадмӕ сидӕг символ, афтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныфс бавӕрӕн ис, нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ кӕй уыдзысты арӕхдӕр. Банысан ӕрцыд Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ италиаг горӕт Градарайы мэр Филиппо Гасперийӕн йӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Дыууӕ горӕтты хицӕуттӕ ныхас кодтой бирӕ актуалон фарстыты фӕдыл хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Мӕн дисы бафтыдта уӕ хӕхты рӕсугъддзинад, уӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Ахӕм ныхӕстӕй райдыдта йӕ ныхас горӕт Градарайы мэр Филиппо Гаспери Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон стыр делегацийӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банысан кӕныны бонмӕ, цӕмӕй хайад райсой ӕппӕт мадзӕлтты дӕр. Ацы аз майы мӕй Коцты Алан уыд сӕ горӕты официалон ӕгъдауӕй, ӕмӕ уӕд бадзырдтой дыууӕ горӕтты ӕмгуыстадыл, куыд культурӕ ӕмӕ аивады къабазы, афтӕ ма туризм ӕмӕ хъӕуы хӕдзарады фарстыты. Филиппо Гасперийӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд уыд ӕмгуыстады фыццаг къахдзӕф. Спасибо, что приехали. И я бы тоже хотел показать, как живем, как развиваемся. И у нас тоже есть что показать, познакомить Филиппа с нашей культурой, как живут люди, как развиваются после военных этих действий. И, конечно же, будем беседовать и о экономических вопросах взаимно выгодных. Йӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдта Филиппо Гаспери дӕр. Кӕд уый фыццаг хатт ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ, уӕддӕр ӕй ныфс ис, нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм фембӕлдтӕ кӕй уыдзысты арӕхдӕр. Пейзаж красивый, горах, все зеленый, лес, щедрый, который, я считаю, у нас есть что-то, которое совпадает тоже. Хъарм ӕмӕ хӕлардзинады фӕлгӕтты рауад сӕ фембӕлд дыууӕ горӕтты хицӕуттӕн. Бирӕ хорз ныхӕстӕ загътой кӕрӕдзийӕн. Коцты Алан уазджытӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ делегаци ацыд фӕндзӕм скъола кӕртмӕ. Уыдон дидинтӕ сӕвӕрдтой, нӕ абоны сӕрибардзинады сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыдон цырты раз. Уазджытӕ лӕмбынӕг радзырдтой, уӕлмӕрд фӕндзӕм скъолайы куыд сырӕзт, цы хъайтартӕ дзы ссардтой сӕ ӕнусон бынат, уыдоны тыххӕй. Четхъоты Регина, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы цытджын уазджытӕ хайад исынц мысӕн мадзӕлтты. Абон уазджыты цалдӕр къорд бацыд фӕндзӕм скъолайы уӕлмӕрдмӕ. Сириаг Арабаг Республикӕйы президенты сӕрмагонд минӕвар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Риад Хадад йе мкъаимӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн чи фӕмард, уыдон цырты раз. Уазджытимӕ уыд республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр дӕр. Уый цыбыртӕй радзырдта уӕлмӕрды сырӕзты историйыл. Хӕсты амӕттӕгты рухс ном ссардта Хӕххон Къарабахы Республикӕйы президенты уынаффӕгӕнӕг Юрий Айрапетян. Мемориалы раз дидинтӕ сӕвӕрдтой Республикӕ Науруйы делегацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Уазӕгыл райзӕрдийӕ ӕмбӕлын ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззад, банысан кодта профессор Плиты Гацыр, знон хӕстон архӕйдтыты хайадисджытыл ӕмбӕлгӕйӕ. Уазджытӕ дӕр раарфӕ кодтой ӕппӕт ирон адӕмӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Абон та фембӕлд адарддӕр тымбыл фынджы фарсмӕ. Хӕцы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Зынаргъ уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уазджыты размӕ рахызт Плиты Гацыр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕ стыр бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕны ӕмӕ нӕм ацы бонты цӕуы бирӕ адӕм. Уыдонӕй алкӕуыл дӕр мах ӕмбӕлӕм райзӕрдӕйӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн уый фыдӕлтӕй баззад, уазӕг кӕдфӕнды дӕр у Хуыцауы уазӕг. Дорогие наши гости, Юг Осетии приветствует вас. Мы очень рады, что во время таких событий вы к нам приехали и вместе будете разделять наше веселое настроение. У нас большие праздники. И мы вас приветствуем. Будьте здоровы, счастливы, чтобы в этих таких бед мы больше не видели. Уазджытӕ дӕр арфӕимӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй кӕддӕриддӕр цӕрой сабыр арвы бын. Большое спасибо всем за такую теплую встречу. Мы видели, что здесь произошло, хотя 4 года прошло, но был здесь тоже теплый прием, и мы открыли памятник здесь погибшим ребятам во дворе школы. Мы желаем от всех нашей общероссийской организации инвалидов войны в Афганистане, Андрея Геннадьевича Чепурнова, председатель нашего, от лидера нашей организации, вам всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, чтобы здесь республика процветала, природа здесь прекрасная, люди мужественные, прекрасные. И надеемся, что больше здесь не будет войны. Уазджыты зӕрдӕмӕ Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдз афтӕ тынг фӕцыд, ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй хайад истой ӕмӕ цымыдисӕй архайдтой мадзалы. Дыккӕгӕм скъолайы ансамбль кафты минӕвӕрттӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт. Райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыды тыххӕй Афганистаны сахъатджынты ӕхсӕнадон организацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Валей Сайфуллин Колаты Иналы схорзӕхджын кодта сӕрмагонд нысанӕй. Вы самый заслуженный человек, вот, отдали свое здоровье, защищая родную землю. И не только эту землю, но и Россию, детей. Большое вам спасибо. Фембӕлд адарддӕр абон тымбыл фынджы уӕлхъус. Арфӕйы ныхӕстӕ цӕфты фонды хистӕр Плиты Мадинӕ йӕ раныхасы стыр бузныг загъта уазджытӕн алы хатт дӕр сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууынц, уый тыххӕй. Кӕд ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр уӕззау уавӕрты сты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ӕхсызгонӕй райстой нӕ бӕрӕгбоны хайад райсыны хъуыддаг. Благодаря нашему военному другу, защитнику, верховного главнокомандующему, президенту Анатолию Ильича, у нас есть возможность встретиться. поговорить о нашем дальнейшем сотрудничестве. Еще раз мы вас приветствуем. Желаем, чтобы в нашем дальнейшем сотрудничестве мы сотрудничали вполне прозрачно, вполне чисто, потому что тот, который знает запах войны, запах крови, он не позволит, чтобы не оценивали мы свободу и независимость нашей республики. Тымбыл фынджы алкӕмӕн дӕр йӕ бон ссис йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ фӕндиӕгтӕ зӕгъа Ирыстонӕн, стӕй сӕ хӕстон ӕмгӕрттӕн дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ныридӕгӕн дыууӕ горӕты хсӕн куыст цӕуы приоритетон фӕдыздӕхӕнты. Уый тыххӕй ӕрӕджы нӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ италиаг горӕт Градарайы мэр ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бафыстой бадзырд. Абон уыдонӕн уыд пресс-конференци ӕмӕ лӕмбынӕг дзуаппытӕ радтой журналисттӕ ӕндӕр цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты цытджын ӕгъдауӕй байгом пресс-центр. Фыццаг пресс-конференци уагъд ӕрцыд президент Бибылты Анатолиимӕ. Уый фӕстӕ та пресс-центры уазджытӕ уыдысты горӕт Цхинвалы мэр Коцты Алан ӕмӕ италиаг горӕт Гранадайы мэр Филипп Гаспери, кӕцытӕ ӕрӕджы бафыстой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Ныр дыууӕ горӕты ӕхсӕн куыст цӕуы приоритетон фӕдыздӕхӕнтыл ӕмӕ райдайдзӕн культурон ӕмӕ спортивон фадгуыты. Какие нововведения вы бы при возможности могли ввести к нам? Как мы видим, и тоже стараемся у них нововведения, конечно, это центр Европы, там новые технологии. Но там город маленький, там только развит в основном туризм. Там чистота, красота. Вот. Поэтому о новых технологиях и удобства в сфере того, что парковочные места там, другие, ну, там все не как у нас, там все платное и более совершенствованное. Италиаг делегацийы пресс-конференцимӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут нӕ бӕрӕгбонон эфиры. Пресс-центр кусдзӕн бӕрӕгбоны дыууӕ боны дӕргъы. Ӕмӕ нӕ республикӕмӕ цы уазджытӕ ӕрцӕуа, уыдонимӕ брифингтӕ иууылдӕр ӕвдисдзыстӕм, куыд цӕттӕ кӕной, афтӕ. Тыбылты Эльвира, Цуциты Марианна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Абон ма паддзахадон пресс-центры уазӕг уыд президенты уынаффӕгӕнӕг Гӕззаты Давид. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фехъусын кодта, нӕ хӕдбардзинад банымайыны цытӕн бӕрӕгбонон программӕ хъӕздыг кӕй уыдзӕнис алыгъуызон мадзӕлттӕй. Стадионы шоу «Южная Осетия. История мужества» архайдзӕн 2500 адӕймаджы. Ам иу къорд бынаты радихгонд ӕрцӕудзӕнис уазджытӕн, иннӕ бынӕттӕ та мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн. Очень важный вопрос, вопрос, который я, наверное, за последние 3 дня услышал 200 раз. Вход на стадион бесплатный, вход на стадион свободный, и любой желающий может попасть на трибуны. Единственное, что я уверен, что будет очень большой ажиотаж, и количество мест, конечно же, ограничено, поэтому советую приходить чуть пораньше, чтобы занять место. Ну и вечером будет большой трехчасовой концерт, он начнется в 7 часов. В нем принимают участие все звезды Южной Осетии, а также приглашенные гости из Москвы, это группа «Бандерас», которые одними из первых прибыли в восьмом году сюда для того, чтобы поддержать. И они опять через 10 лет приезжают, и группа «Стрелки». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ абоны эфиры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕ равг. Нӕ хӕдбардзинад банымайӕн бонмӕ Знауыры поселочы цӕрджытӕн организацигонд ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ. Районы цӕрджытӕн ма цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы паддзахадон кафты ӕмӕ зарды ансамбль «Донбасс» дӕр. Бӕрӕгбонон мадзалӕй райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алена дӕр. Цхинвалы культурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕды управлени Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзаримӕ сорганизаци кодтой концертон программӕ ӕмӕ ӕвдыст ӕрцыд поселочы цӕрджытӕн. Концерт нысангонд ӕрцыд 26 августмӕ. Хайад дзы райстой зынгӕ зарӕггӕнджытӕ Багаты Шота, Тасойты Игорь, Икъаты Ибрагим, Дыгъуызты Сабинӕ, ӕвзонг зарӕггӕнӕг Засеты Максим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Артисттӕ сыххӕст кодтой сӕ репертуарӕй иуыл зындгонддӕр ӕмӕ адӕмӕн уарзондӕр зарджытӕ. Знауыры районы культурӕйы хӕдзары коллектив дӕр бацӕттӕ кодта ирон кӕфтытӕ. Концертон программӕйы ма хайад райстой поселочы хӕдархайгӕ къордтӕ дӕр. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал бузныг загъта организатортӕн ӕмӕ зарӕггӕнджытӕн, ахӕм бӕрӕгбонон мадзал кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Расозы розмӕ куыд ӕрсыди, уый иунӕрмох нӕ фылдӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм. Ӕмӕ мӕнӕ абон та сӕрӕм сабырдзинады размӕ сӕм нӕ кӕстӕртӕ, нӕхӕдӕг не ппӕт дӕр. Ӕмӕ ноджыдӕр репертуар рарфӕ кӕнын стыр бузныг. Цы праздникмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕмӕ ӕнустӕм ӕй сыххӕст кӕнӕм ӕййафон. Концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыд, бӕрӕгбонон изӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый. Бӕрӕгбоны цытӕн кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕйы ныхӕстӕ. Бӕрӕгбонмӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцыд бирӕ уазджытӕ, уыдоны хсӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ паддзахадон кафты зарды ансамбль «Донбасс» Знауыры поселочы цӕрджытӕн ӕрхаста хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Украинӕйы сгуыхт зарӕггӕнӕг ансамблы солисткӕ Виктория Струкова сӕххӕст кодта зарӕг «Как твою любовь понимать, Родина». Как твою любовь понимать, Родина? Можно и молчать, и кричать, Родина. Только не спешишь ты нам отвечать, Родина. Донбасс, мое отечество, Донбасс, могучий край родной поедем новый. Ансамблӕн ныридӕгӕн бантыст раттын дыууӕ концерты. Уымӕй размӕ та йӕ артисттӕ алыхуызон хъӕлдзӕг номыртӕ равдыстой Дзауы поселочы цӕрджытӕн. Концерт адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, райстой дзы позитивон эмоцитӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутат Тедеты Нона бузныг загъта уазджытӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕ бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт, фӕлӕ ӕппӕт уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕ, абон стӕм хӕдбар паддзахад, цӕрӕм сабыр арвы бын ӕмӕ уый нӕ адӕмӕн у иууыл сӕйрагдӕр. То чувство, те эмоции, которые вы нам подарили, это непередаваемо. Наш народ и вот и ваш народ, мы очень многое пережили. И я надеюсь, как сказал Инал Федорович, мы надеемся, что скоро наши коллективы, наш народ будут ездить к вам и на пятилетие, и на десятилетие признания вашей республики. И желаем вам скорейшей победы. Артисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фыццаг хатт сты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ сӕм нӕ адӕм цы хъарм ахаст равдыстой, уый сын стыр ӕхцондзинад ӕрхаста. Мы первый раз у вас, но очень нравится, очень нравятся люди гостеприимные, принимали, принимаете здесь, вы видели, вы снимали, знаете. То есть приятно работать для людей, которые понимают это и ценят. Мы с огромным удовольствием приехали в вашу замечательную республику, которую очень любим. Наши друзья здесь живут. И мы от всей души поздравляем с таким праздником, который дорог и нам. Желаем вам процветания, благополучия, крепкого здоровья и, самое главное, мирного неба над головой. Надеемся неоднократно приехать к вам и с огромным удовольствием примем ваши коллективы. Ансамбль ма дыууын ӕхсӕзӕм августы хайад райсдзӕн стадионы цы стыр бӕрӕгбонон мадзал уагъд цӕудзӕн, уым дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууын ӕхсӕзӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын авд ӕхсӕвы фтӕз градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕз ӕхсӕвы цыппӕрдӕс градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фараст ӕхсӕвы ӕхсӕрдӕс градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын аст ӕхсӕвы стӕс градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фараст ӕхсӕвы фтӕс градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.